El 9 de abril de 2011, la vieja embarcación de madera avanzaba sin prisa por el agua transparente que rodea la isla Keram Myawa, en Indonesia. Jack y Max remaban a ritmo bajo, guardando la respiración de vez en cuando para escuchar mejor el murmullo del bosque de manglar. El sol se filtraba a través del dosel verde y dejaba manchas de luz que danzaban sobre la superficie. Cada remo abría un abanico de pequeñas burbujas que se cerraban detrás del bote como si nada hubiera pasado. «Mira eso», susurró Max, señalando con la barbilla la maraña de raíces. «Es como si el bosque caminara dentro del agua». «Y nosotros metidos en su sala de estar», respondió Jack, sonriendo. A su alrededor, el mundo parecía recién lavado. Aves quietas sobre ramas curvas miraban con ojos de alfiler la sombra del bote. Cangrejos asomaban de los túneles fangosos, alzando sus pinzas en gestos diminutos y teatrales. Entre las raíces, un cardumen plateado giró al unísono, como una moneda que cambiara de cara en el aire. Un insecto zumbó a la altura de sus orejas, dejó una estela breve y desapareció. La brisa llevaba un olor fresco a sal, hoja húmeda y flores dulces casi maduras. El canal se estrechó. El casco rozó una raíz pulida por 1000 mareas y vibró con un chasquido de madera vieja. Jack clavó el remo y desvió el bote con un toque corto. Conocía ese tipo de laberinto. Había que leer el agua como si fuera un mapa, adivinar por dónde empujaba la corriente, distinguir un remanso de una trampa. Max, por su parte, miraba todo con el entusiasmo de quien colecciona primeras veces. «¿Te imaginas pescar aquí al atardecer?», preguntó Max. «Nos va a comer el mosquito», dijo Jack. «Pero sí, sería perfecto». Encontraron un claro donde los mangles abrían una ventana de cielo. El agua era tan clara que se veían las ondas de arena fina y los puntos oscuros de pequeñas esponjas pegadas al fondo. Alguien, o algo, había dejado una pista de huellas diminutas que se perdían bajo una raíz sumergida. Anclaron de manera precaria. Jack pasó una cuerda por una raíz gruesa y la ajustó con un nudo rápido, de esos que se sueltan sin pelear cuando hace falta salir por patas. Se quedaron un minuto simplemente respirando el lugar. El bosque, al sentirse aceptado, volvió a moverse. Un pájaro lanzó un reclamo corto. Una hoja cayó de punta y picó el agua. Un pez rompió la superficie en un gesto mínimo. Max sacó su equipo: carrete, línea trenzada, un par de anzuelos brillantes, un plomo discreto. Jack revisó la neverita de plástico y tocó los cebos como si palpase frutas en un mercado. «Camarón primero», decidió Max. «A los locales les encanta el camarón». «A los peces locales», corrigió Jack, y Max rió. Max cebó con manos seguras, lanzó con un movimiento limpio de muñeca y dejó que el anzuelo cayera en diagonal, hacia una sombra prometedora donde la corriente hacía un remolino. Jack no pescó de inmediato. Prefirió observar, tomar nota de los pequeños patrones, la dirección de los destellos bajo el agua, las pausas del viento. En aquella paciencia había algo de superstición, una forma de pedir permiso. El pique llegó con una cortesía casi pedagógica. Un tirón breve, silencio, 2 golpecitos, y luego la línea tensándose con decisión. Max enderezó la espalda antes de que su sonrisa apareciera completa. «Ahí está», murmuró. El carrete cantó una cuerda aguda. Max trabajó la caña con firmeza, alternando vueltas lentas y pequeñas recuperaciones, dejando que el pez corriera lo justo para no partirlo. La lucha fue limpia. Una curva de caña, una estela oblicua, el sol multiplicándose en la espuma diminuta. Cuando el pez se rindió, emergió un pargo de lomo cobrizo y costados como espejo. Max lo sostuvo con ambas manos, sorprendidos ambos, hombre y pez, por el encuentro. «Míralo», dijo, maravillado. «Está perfecto. Y va a estar más perfecto a la plancha», bromeó Jack, pero en sus ojos había un brillo de niño. Devolvieron parte del silencio al agua. Un segundo lanzamiento. El tiempo se alargó como una sombra. El sol subió un poco más. El calor apretó sin violencia, como una toalla tibia. Jack probó suerte desde el otro costado, con un cebo más pequeño. Nada.
Max cambió el plomo por uno más liviano. El bote giró un poco con la marea, describiendo un arco perezoso alrededor de la raíz a la que estaban atados. «Está raro», dijo Max. «Siento cosquillas en la línea, pero no se deciden. Dales tiempo». Jack bebió un trago de agua. «O quizá hay alguien más hambriento ahí abajo. No tuvo que pasar mucho para que la teoría se mostrara sola». Otro tirón serio. Max tensó, trabajó la caña y la superficie tembló unos segundos. Cuando el pez asomó junto al bote, faltaba medio cuerpo. La sección limpia, como cortada por tijeras de acero, brilló un instante al sol antes de hundirse otra vez. «¿Viste eso?» Max tragó saliva. «Barracuda o algo mayor», respondió Jack, bajando la voz como si el agua escuchara. «No me gusta». Nadie lo dijo, pero ambos lo pensaron. Esa claridad perfecta hacía parecer cercano lo que quizá estaba lejos y al mismo tiempo escondía sombras donde uno no las esperaba. Max, testarudo como siempre, volvió a cebar. Cambió la posición de la caña, alargó el lance hacia el centro del claro. El anzuelo desapareció y la línea formó una diagonal que temblaba. Jack sintió un cosquilleo en la nuca que nada tenía que ver con insectos. El primer aviso llegó en lenguaje de cuerpo. El agua se pegó al casco con un sonido sordo, como si una mano enorme hubiese empujado desde abajo. El bote osciló y volvió. Jack miró a Max. Max frunció el ceño, pero no soltó la caña. Después, la sombra cruzó por debajo, tan nítida que los dos pudieron medirla con el ojo. Larga, compacta, una aleta dorsal trazando una firma negra apenas bajo la piel transparente del agua. «Vámonos», dijo Jack. No hubo tiempo de discutir. La sombra giró, aceleró y pasó rozando el bote con una velocidad humillante. La aleta apareció, cortó la superficie, desapareció. La estela levantó una ola corta que pegó contra el casco y lo hizo vibrar. La raíz donde estaban amarrados se tensó como un arco. Max, en un gesto reflejo, levantó la caña. La línea, aún en el agua, se estiró como un cable de violín. El segundo impacto fue claro y frontal. Algo chocó contra el fondo del bote y lo levantó un palmo. La tabla de proa crujió con un sonido viejo. Jack perdió el equilibrio, metió el antebrazo en el agua para no caer. Sintió, entre dedos y muñeca, una fuerza sin forma, ese frío vivo de bulto grande moviéndose rápido. El bote giró medio cuerpo y la cuerda del amarre chilló contra la corteza mojada. «¡Corta la línea!», gritó Jack. Max dudó, tal vez medio segundo. Fue suficiente para que la bestia, si así podía llamarse, regresara. El golpe lateral desbarató todo. El mundo se volcó en un instante. Arriba y abajo cambiaron lugares. El cielo fue un espejo roto de hojas. La superficie se convirtió en techo de vidrio. El agua lo ocupó todo sin pedir permiso. Jack abrió los ojos bajo el agua y solo vio verde y burbujas. Subió como pudo, pateando, los pulmones reclamando aire con urgencia. Rompió la superficie tosiendo. El bote, de costado, intentaba no volcar del todo, pero cada ola mínima lo empujaba hacia el desastre. Max emergió a 1,5 metros, con la caña aún en la mano, como si la cuerda que lo atara al mundo fuera ese hilo tenso. «Suelta eso», alcanzó a decir Jack, y entonces la aleta cortó entre ambos. La embestida fue precisa, sin espectacularidad. Un remolino, un grito que se convirtió en borbotón, y el agua pintándose de un color que ninguno quería nombrar. Jack vio el brazo de Max salir un instante, la mano abierta buscando, luego desaparecer arrastrada por una fuerza que no entiende de súplicas. Intentó nadar hacia allí y chocó con el borde del bote. La madera le rasgó la cadera. El dolor fue un fogonazo útil. Le recordó que estaba vivo. La raíz. Esa palabra se encendió en su cabeza como una orden. Buscó con los pies. Encontró el tronco sumergido. Se impulsó. Sus dedos tocaron corteza babosa, resbalaron, volvieron a agarrar. Trepó como un animal asustado, aprendiendo otra vez el oficio de usar manos y pies para salvarse. Un zarpazo de agua le pegó en la espalda.
La aleta pasó tan cerca que sintió el vacío que deja lo que empuja mucha agua muy deprisa. Llegó a la primera horqueta de la raíz y se aferró. Respiró con ruido, la boca salada, la garganta en fuego. Miró abajo. El bote se había liberado del nudo, la cuerda cedió o la violencia la soltó, y derivaba lentamente, ladeado, como un animal viejo herido que buscara dónde echarse. Del otro lado, el agua volvía a ser impecable, como si nada hubiese ocurrido jamás. Solo un rastro difuso, un hilo de nubosidad, delataba el teatro debajo. «¡Max!», gritó, porque a veces hay cosas que se gritan aunque ya se sabe la respuesta. El bosque respondió con su propio idioma, un chap-chap suave contra una raíz lejana, una hoja que partió el aire, 3 notas de un ave que no conocía. Jack se apretó contra la madera, la corteza le arañó los antebrazos, la piel, al rato, empezó a escocer con ese ardor dulce del salitre metiéndose en cada herida. El tiburón, o lo que fuese, no se fue de inmediato. Lo supo por los latidos del agua. Cada tanto, una sombra pesada daba una vuelta amplia y el espejo perfecto se arrugaba un poco, como si alguien frunciera el ceño bajo la piel del mar. Jack contuvo la respiración cada vez, instintivamente, como si eso pudiera volverlo invisible. Pasó el tiempo suficiente para que el sol cambiara un tono, quizá 1 hora, quizá 10 minutos. En situaciones así, los relojes obedecen a otras leyes. Pensó en bajar. Lo desanimó. De inmediato, la imagen precisa de un cuerpo que no quería nombrar, de una boca de carne con dientes de vidrio. Miró sus manos. Temblaban. Acarició el bolsillo donde guardaba el cuchillo plegable. ¿Para qué serviría un pedazo de acero contra aquello? Aún así, la idea de tenerlo al alcance le aflojó un poco la garganta. Lo abrió y lo dejó entre los dientes un momento, solo para sentir que algo obedecía sus órdenes. La marea tiró del mundo hacia algún lado. La raíz, flexible como una caña vieja, crujió a veces bajo su peso y Jack tuvo miedo de que cediera. Se acomodó mejor, encontró un hueco donde plantar la planta del pie, otro donde encajar el empeine. La espalda pegada al tronco estaba fría y segura. Vio pasar a un cangrejo con una de las pinzas ridículamente grande. El animal lo miró con ojos de vidrio. Juzgó, siguió. Ese juicio lo tranquilizó. En la aritmética del bosque, él volvía a ser solo una cosa más. Intentó recordar por qué habían venido aquí ese día. Para estar tranquilos, había dicho Max. Para pescar 2 o 3 piezas, encender luego un fuego en una playa pequeña y comer mirando el mar negro. Jack apretó los dientes. La voz de Max, su risa, su manía de nombrar las nubes como si fueran animales, todo se amontonó de golpe en un punto diminuto y ardió. Cerró los ojos y dejó que pasara. Cuando volvió a mirar, el bote era un punto más lejos. La cuerda se había enredado en otra raíz y lo mantenía a raya como a un globo triste. La aleta no apareció más. O quizás sí, y él ya no quiso verla. Los mosquitos, que siempre llegan, empezaron su fiesta pequeña alrededor de su cuello. Jack se cubrió con la camisa mojada. El olor a sudor y agua salada le dijo que seguía allí. Pensó en gritar otra vez, pero el bosque imponía su regla. Lo útil era ahorrar, escuchar, medir. Decidió esperar a que el sol bajara un poco para moverse, aunque no sabía hacia dónde. Podía, con suerte, seguir la maraña de raíces hasta un tronco más grueso, avanzar como un mono torpe por un corredor alto de madera viva. O podía quedarse, clavado, hasta que algún pescador de verdad, con motor y experiencia, se internara por el laberinto y escuchara su voz. Se llevó la mano al pecho. El corazón, al fin, comenzaba a entender que golpear tan fuerte no servía de nada. El aire entraba mejor. El bosque, otra vez, lo aceptaba en su cuento. El agua, sin embargo, guardaba su secreto a un palmo de sus pies. Jack apoyó la frente en la corteza húmeda y contó su respiración en grupos de 10, como cuando era niño y tenía miedo a la oscuridad. Abajo, algo se movió muy lento, como quien se aleja sin prisa sabiendo que, si quiere, siempre puede volver.
Y allí quedó, encaramado a la raíz, mirando cómo la luz mudaba de dorado a cobre y después a un gris limpio, deseando que la noche cayera rápido o que no cayera nunca, sin saber si alguna vez tendría el valor o la oportunidad de volver a bajar. La mañana amaneció limpia, con ese azul improbable que solo Miami parece sacar de la paleta. Ángela Lucía llegó temprano, descalza, la tabla bajo el brazo, la cera metida en el bolsillo trasero del short. Saludó con la cabeza al guardavidas del puesto 3. Levantó la mano a un par de caras conocidas del pico y dejó sus cosas sobre la arena aún fresca. Joe ya estaba allí, manos en jarra, gafas de sol, la visera de siempre con el logo descolorido de una tienda de surf que ya no existía. «Hoy hay regalo», dijo mirando al horizonte. Mar de fondo del noreste, viento terral temprano, series cada 8 minutos. La derecha del banco del medio está perfecta. Ángela inclinó la tabla, pasó la cera en diagonales cortas, luego en círculos, hasta que la superficie quedó con ese tacto pegajoso que promete agarre. Se ajustó el leash al tobillo izquierdo, estiró el cuerpo, espalda, hombros, muñecas. Respiró profundo, contando 4 para entrar, 6 para salir. El ruido del mar le llenaba la cabeza sin saturarla, como un motor en ralentí. «Una de calentamiento y después buscamos pared larga», dijo Joe. «Mira las corrientes, hay resaca pegada al espigón. Si te caes, sal por el canal». «No me voy a caer», sonrió ella, sin chulería, más como una promesa privada. Caminó hasta que el agua le cubrió las rodillas, luego la cintura. Montó la tabla y empezó a remar. Brazos en cadencia pareja, dedos recogiendo cada palmo de agua como si fueran páginas. Las primeras olas rompieron frente a ella. Se zambulló en duck dives limpios, la tabla cortando la espuma, el mundo haciéndose silencioso un segundo debajo, volviendo después con el siseo de la superficie. Pelícanos en formación pasaron ras del agua, sombras con alas que parecían saber antes que nadie dónde iba a romper la siguiente serie. En el outside, la línea de surfistas se repartía sobre el banco. Ella se sentó, dejó que la tabla flotara, clavó el talón para que el nose no se fuera. Midió el ritmo. 3 olas medianas, pausa, 2 más grandes, pausa más larga. El sol ya calentaba. La brisa llevaba olor a sal y protector solar. Joe, desde la orilla, hacía de torre humana, manos en forma de bocina. 2 al fondo. «Aguanta, Angie». La primera que dejó pasar fue correcta pero plana. La segunda, un poco más atrás, llegó con hombro. «Ahora», pensó. Se giró, remó 3, 4 veces, sintió cómo la tabla se aceleraba sola. Pop-up limpio, pies en su sitio, rodillas blandas, mirada al punto donde la pared aún no existía, pero iba a existir. La derecha dibujó una alfombra lisa, y ella entró en ese pasillo con la familiar alegría que se parece mucho a la calma. La playa redujo el murmullo. Alguien silbó. Ella cortó arriba y abajo 2 veces, una carbinita para sentirse dentro de su cuerpo, y dejó que la ola la llevara hasta donde se volvían agua los aplausos. Saltó hacia la espuma al final, recogió la tabla con una mano, rió sin ruido. Joe levantó el pulgar. La siguiente serie tardó un poco más. Un velero lejano se recortó contra el horizonte. El mar respiró. Ella volvió al outside y esperó. Sintió los antebrazos vivos, los pulmones anchos. Joe, ahora más serio, le señaló el banco del medio otra vez. La línea del agua cambió de textura. La superficie se tensó como una sábana. «Viene grande», se dijo. Cuando la primera levantó el pico, dejó pasar. La segunda fue la suya. Giró, remó. La ola al plegarse llevó un poco más de la cuenta y la empujó ligeramente por la espalda. La tabla adelantó medio palmo a sus pies. Recolocó. Ese medio palmo bastó para que un segundo después todo se volviera aire. Una sensación de vacío. La tabla se le escapó y el mundo rotó. El golpe contra el agua fue como caer sobre arena blanda que, sin embargo, te roba el aliento. Volteretas, 1, 2. La correa tiró de su tobillo y la tabla, arriba, quiso ser cometa sin cuerda. La sostuvieron, bajo el agua, la presión
y un rugido grave que solo existe adentro de las olas. Contó sin querer. 1, 2, 3. Subió en diagonal, como le había enseñado Joe, para no encontrarse con otra rompiendo en la cara. Salió con un resuello y tosió 2 bocanadas saladas. «Tranquila, tranquila», se dijo, aunque nadie la escuchaba. Buscó la tabla. Estaba a 3 metros, bailando, nariz al cielo. Nadó hacia ella. Notó cómo la resaca, dulce al principio, quería llevársela hacia el canal. Bien, pensó, si me dejo, salgo por allí y vuelvo a entrar por el costado. Seguía respirando acompasado, pero su foco se estrechó. Contra la luz del sol quebrado por el agua, un triángulo gris cruzó lejos. Podía ser cualquier cosa. Luego, otro. Aleta. No grande, no pequeña. La información llegó sin adornos, directa al estómago. Cerró la mano sobre la cuerda del leash justo cuando algo le rozó el muslo, como si una tabla pasara demasiado cerca. El roce se convirtió en empujón, el empujón en presión. El dolor llegó después, no como punzada, sino como una fuerza que apretara la pierna con un abrazo frío. No supo gritar. El aire decidió usarlo para otra cosa. A manotazos, buscó ojos donde clavar los suyos. Encontró en la confusión un lomo oscuro, un pestañeo de luz en la línea del agua, el borde pálido de un vientre. Golpeó. Primero con la mano abierta, después con el puño. Si hay ojos, a los ojos. Si no, a las agallas. Eso había leído, eso le habían dicho, eso repitió el cuerpo por su cuenta. La mandíbula apretó una vez más y cedió de golpe, como si alguien soltara un freno. El agua se manchó alrededor y el rojo, tan elemental, abrió un abanico pequeño que el mar empezó a diluir sin ceremonia. ¡Angie! La voz de Joe, ahora dentro del agua, cortó el zumbido. Él había entrado corriendo, tabla grande de rescate por delante. Llegó con brazadas potentes, la quilla apuntando al animal, los ojos solo en ella. Empujó la tabla hacia sus manos como si se la metiera en el pecho. «Sube, sube, mírame», dijo, tono bajo y firme. «Mira acá, respira». Angela se montó a medias, barriga sobre la espuma de la tabla. La pierna izquierda gritó. El mundo se estrechó en un túnel. Joe colocó el cuerpo entre ella y el agua abierta, tabla por medio, y presentó un borde como escudo. La aleta volvió a levantarse. La línea de ataque cortó oblicuo. Joe pateó hacia el animal, levantó la tabla y asestó un golpe con el canto justo cuando la sombra pasó. El impacto sonó mat, como madera contra carne dura. El tiburón giró, no se fue, pero recalculó. «Conmigo, Angie, conmigo». Joe no dejaba que su voz temblara. «Ojos aquí». Ella obedeció la voz como si fuera una cuerda. Agarró los rails, clavó uñas en la cera. La sangre resbalaba, hacía resbaladizo lo que antes era fijo. Volvió la sombra, esta vez desde abajo. Joe hundió el canto como si cortara una ola, hizo palanca y empujó. La cabeza emergió un segundo. La comisura abierta, dientes como vidrio molido. Joe golpeó otra vez, directo al hocico. El animal se sacudió. Sacó medio cuerpo fuera, un golpe de cola y agua en la cara, y se perdió hacia más hondo en un trazo despectivo. Desde la playa, ya todo el mundo había entendido. El guardavidas había hecho sonar el silbato largo. Una moto de agua arrancó cerca del espigón. Un semirrígido se soltó del muelle con 2 paramédicos a bordo. Surfistas que estaban más afuera remaron hacia el canal. Algunos gritaron «¡Tiburón!», con esa mezcla de alarma y aviso que pretende ser útil. Otros hicieron barrera con las tablas, creando una línea improvisada para obligar al animal a tomar distancia. Joe apretó el leash de Angela para que la tabla no se le fuera. Miró su pierna con el ojo clínico del hermano que aprendió a curar golpes de infancia. Sangraba bien, que es decir mucho, pero no vio carne colgando ni huecos imposibles. «Corta, pero estás», pensó, y esa certeza le dio energía. «Vienen», dijo, sin apartar la vista del agua. La moto llegó primero. El rescatista, con traje y chaleco, saltó al lado de ellos. Una camilla sled flotaba detrás de la moto, amarrada. En 2 movimientos, guiados por gestos cortos, subieron a Angela al sled. Joe mantuvo la tabla entre el animal y el convoy, aún sin verlo, por si acaso.
El rescatista apretó una banda elástica por encima de la herida. Otro, desde la moto, alcanzó un torniquete comercial. El nylon crujió, la hemorragia aflojó, el mundo recuperó color. ¿Nombre?, preguntó alguien. Ángela Lucía, respondió ella, sorprendida de escuchar su voz entera. Alergias. Number. Dolor del 1 al 10. 9 cuando se acuerda de mí. Rieron, quizá de alivio, quizá por costumbre profesional. El semirrígido se acercó. Entre ambos vehículos hicieron un traspaso limpio. Joe subió con ella, empapado, tiritando solo ahora que el peligro tenía bordes. El motor subió de vueltas y la costa empezó a avanzar hacia ellos. La playa, que había sido escenario, se quedó atrás con su multitud de puntos diminutos. En cubierta, una paramédica le habló a Ángela sin parar, manteniéndola en el mundo. ¿Cómo te llamas? ¿Cuántos dedos ves? ¿Qué día es? ¿A qué huele la cera? Preguntas raras que anclan. Otros limpiaban, irrigaban, cubrían. Joe, a su lado, sostenía su mano como si fuera el timón de todo. Un vendaje compresivo envolvió el muslo. Un suero goteó. Un analgésico hizo su camino silencioso por la vena. El dolor, obediente, se retiró 2 pasos. El hospital olía a aire acondicionado y a algodón. Las luces del pasillo tuvieron el brillo impiadoso de lo estéril. La llevaron a rayos, luego a sutura. Un cirujano joven, con la frente marcada por el elástico de una mascarilla usada demasiado tiempo, explicó con calma corta: laceraciones profundas, músculo comprometido pero no seccionado, vasos grandes respetados, suerte y reflejos. Puntos internos, puntos externos, antibióticos, tétanos, un par de días observación, después paciencia. La noche cayó y con ella otras mareas. Ángela se quedó mirando el techo perforado por puntitos como estrellas artificiales. Cada tanto, un recuerdo subía con espuma. El golpe, la presión, el ojo que quizás no era un ojo. Respiró como en la playa. 4 para entrar, 6 para salir. Joe dormía en la silla, la visera sobre la cara, los brazos cruzados como una muralla. Al día siguiente, la habitación se llenó de visitantes. El guardavidas del puesto 3, 2 surfistas del Pico que ella apenas conocía, pero que lloraron igual, una vecina que trajo pastelitos absurdos con forma de tabla. También llegó el rumor que en Miami viaja rápido. La chica que le ganó al tiburón, la que volvió a subir, la hermana del coach Joe. Ángela sonrió lo necesario, agradeció. Dejó que las olas de cariño hicieran su trabajo secreto. La fisioterapeuta apareció con una tabla diferente, rectangular con bandas elásticas y pelotas de colores. Explicó movimientos mínimos, absurdos al principio. Levantar un dedo del pie, contraer un músculo que uno creía que solo servía para estar ahí. Y fue tejiendo una ruta. No se trata de volver a ser la de antes, dijo. Se trata de ser la nueva que sabe más cosas. La primera vez que apoyó el pie en el piso, la pierna tembló como si le hubieran cambiado el idioma. Joe estaba a su lado, mano abierta, sin tocar, por si hacía falta. Ángela dio un paso, después otro. El mundo no se partió. Lloró sin escándalo, con alivio. Las noches siguientes trajeron las otras olas, las invisibles. Soñó que el agua del lavamanos se oscurecía, que el ruido del aire en el aire acondicionado era un aleteo mojado, que al cerrar los ojos, una sombra recorría el borde de sus párpados como una firma. Despertaba con la respiración rápida y por primera vez no trataba de ser valiente por deporte. Encendía la luz y contaba: 4 para entrar, 6 para salir. Joe, despierto sin hacerse ver, le pasaba una botella de agua sin decir nada. Una tarde, el médico dio el alta con una lista escrita a mano. Curaciones, reposo relativo, antibióticos, cita con fisio, nada de mar por ahora. Ella dobló el papel y lo guardó con la cera que había quedado intacta en el bolsillo del short. En la salida, el sol de Miami volvió a ser el mismo, pero no era el mismo. El viento le tocó la cara y pensó en el sabor del agua, que no había dejado de amar, aunque ahora supiera otra cosa de ella. Fueron a la playa sin tablas, solo a caminar. Desde la orilla,
El mar parecía inocente. Una niña pequeña arrastraba un cubo amarillo por la arena mojada. Un perro perseguía su propia cola y perdía siempre. Angela se acercó hasta donde las olas le mojaban los dedos. El agua estaba tibia. Cerró los ojos y dejó que una lengüeta le lamiera el tobillo, la escoltilla del vendaje bien alta. Abrió los ojos de golpe, esperando encontrar algo. Encontró a Joe, a 1 metro, mirándola con la paciencia de los faros. «No te va a tragar la orilla», dijo él, mitad broma, mitad promesa. «Lo sé», respondió, «pero ahora la escucho de otra manera». Se quedaron así un rato largo, hasta que el sol cambió de ángulo y la arena empezó a perder calor. De regreso al coche, ella miró por última vez la línea de espuma. No dijo, «voy a volver», porque las promesas al mar son de otro orden y se hacen sin palabras. Solo apretó los labios, notó el peso ligero de la cera en el bolsillo y supo que la nueva que sabe más cosas ya estaba aprendiendo a andar. La mañana comenzó mansa, con un oleaje que parecía respirar despacio, la superficie del Atlántico tensándose y relajándose como un pecho dormido. El cielo era un techo de gasa, nubes altas, finas, un sol todavía bajo que prometía calor pero ofrecía de momento solo un brillo amable. Braj para sus amigos, revisó el motor fuera de borda como quien pasa revista a un viejo caballo. Abrió la tapa, tocó el filtro con los nudillos, escuchó el clic de la pera de combustible llenándose. Aaron, mientras tanto, jugaba con el flotador verde chillón que había comprado la tarde anterior en una gasolinera costera. Lo infló de nuevo por si acaso, probó el tapón, se lo colgó del brazo como si fuera una rueda salvavidas de dibujos animados. «Hoy te saco un mero que vas a recordar», dijo Braj, calzando el gorro, la cara curtida hecha de sal y sol. «Y tú, por favor, no te me duermas en ese colchón». «No prometo nada», respondió Aaron con una sonrisa perezosa. «He traído música, de las buenas». En la nevera de espuma había botellas de agua, un par de sándwiches envueltos en papel, cebos frescos que olían a mar de verdad. Braj pasó revista a su equipo. Cañas medianas, una más pesada, por si suena la campana, líneas trenzadas, anzuelos afilados, plomos de varias tallas, un par de señuelos brillantes que parecían peces diminutos robados de un sueño. Salieron de la ensenada al trote corto del motor, el casco golpeando las primeras arrugas del mar con un tac-tac que a Braj le gustaba, sonido de promesa, y a Aaron le daba sueño, sonido de cuna. El aire olía a sal y gasolina, a cuerda mojada y a madera barnizada 1000 veces. En cubierta, la sombra de la antena barrió el suelo como un péndulo. Cuando estuvieron a 1 milla de la costa, Braj redujo, dejó que el barco se meciera y probó el fondo con la sonda. Manchas que subían y bajaban, un relieve irregular que él sabía leer como un texto en braille, sonrió de lado. «Aquí, hay beriles y corriente. Se juntan los pequeños y vienen los grandes». Apagó el motor. El silencio se expandió como un aceite. A lo lejos, el golpe seco de una boya, el graznido de una gaviota sin paciencia, el murmullo del agua contra el casco, una lista corta de sonidos que bastaba para sentir el mundo entero. Aaron se colocó unos auriculares impermeables conectados a un reproductor metido en un bolsillo del chaleco. Probó el volumen, acarició la parte superior del flotador, se estiró encima y se dejó llevar, boca arriba, los pies colgando, como si flotara en una piscina demasiado grande. «Si te digo que vuelvas, vuelves», avisó Braj, sin mirar, en ese tono que parece broma y no lo es. «Sí, mamá», dijo Aaron riéndose. Braj cebó el anzuelo con pulso de cirujano. Atravesó el cebo justo por donde debía. Dejó que el plomo se perdiera en vertical. Tacto blando al principio, luego el toque seco del fondo. Contó hasta 3, levantó un palmo y dejó que la corriente hiciera su trabajo. Aaron, a 2 metros, tarareaba algo inaudible, su cabeza moviéndose apenas, dedos marcando un ritmo encima del plástico. No tardó el primer aviso del día, una vibración delicada en la línea, luego otra más clara, y después la caña curvándose con la elegancia de un arco largo.
Brash sonrió sin dientes, clavó, y el carrete cantó un falsete fino. La pelea fue sobria. Tirones que eran pasos de baile, recogidas cortas, pausa para no partir el labio de la presa. Emergiendo como una moneda mojada, un sargo de lomo limpio reflejó el sol en un destello. Un buen entrante. Braj lo trabajó hasta el bicher o lo afianzó, lo mostró por cortesía al aire y al mar, un gesto antiguo, y lo guardó con un golpe seco en la hielera. «Primer argumento», dijo, satisfecho. Aaron levantó un pulgar sin abrir los ojos. El flotador se alejaba y volvía, obediente a la ristra lenta de olas que cruzaba el ancla imaginaria del bote. Braj lanzó de nuevo, esta vez al borde de una línea más oscura en el agua, donde la textura cambiaba. Dejó que el cebo bajara como cae una hoja de árbol en otoño, no de golpe, con pequeñas decisiones en el camino. La segunda picada llegó rápida, demasiado rápida, un toque firme, un tirón, la caña arqueándose hasta donde le estaba permitido. Braj ajustó el freno un cuarto de vuelta. El pez, o lo que fuera, respondió con una carrera lateral que puso a vibrar todo el sistema. Braj clavó otra vez. El carrete dejó salir línea a regañadientes, como un hilo que no quiere alargarse. Aquello no era un sargo, ni una dorada, ni un pez juguetón. Era peso, memoria, músculo. «Vamos, viejo», susurró, y plantó los pies. El baile se volvió un pulso. El pez tiró hacia el fondo, luego hacia el costado, luego subió, luego bajó. Braj respondió con el alfabeto completo. Palanca de cadera, recogida sin prisa, descanso, avance. Aaron, a su lado, era solo un bulto verde meciéndose. En un punto, el pez cambió de plan y se fue en línea recta, como un tren. Braj lo dejó ir 2-3 segundos. Lo contuvo. Apretó un poco el freno. El barco, pequeño ante la tosudez del Atlántico, obedeció menos al ancla que a la narrativa del pez. «Hoy sí que me pagas el almuerzo», murmuró, divertido y serio a la vez. La línea vibró con una frecuencia nueva, un zumbido que cualquier pescador reconoce pero no le gusta. No era solo resistencia, era algo rozando, una interferencia, un roce. Braj lo interpretó tarde, o lo negó medio segundo. El tirón que vino después no fue un tirón, fue una embestida, un golpe desde abajo que hizo que la caña perdiera su curva elegante y se transformara en un látigo rígido. El carrete gritó en grave y la fuerza tiró de Braj hacia adelante con esa claridad que no deja lugar a malentendidos. Dio un paso para recuperar equilibrio. Encontró agua con el pie en vez de cubierta. Los dedos buscaron el canto del barco, lo tocaron, lo rozaron, no lo sostuvieron. El mundo se inclinó y Braj fue al agua, vestido, con el cinturón de aparejos golpeándole la cadera y el orgullo cantando en un idioma antiguo. Entró de costado, tragó un sorbo de mar que sabía a hierro y sol, subió enseguida, pataleando, una mano en alto buscando la borda. Alcanzó a decir, y ese era un «no te preocupes», que no convencía a nadie. Vio la caña aún en el soporte, la línea tensada hacia un punto que no tenía dirección. Vio el casco blanco demasiado alto para su brazo cansado. Vio, sobre todo, una sombra. No la vio del todo. La intuyó. Un cambio de densidad en el agua, una ausencia que se movía con propósito. El pez que peleaba con él ya no estaba solo. Braj sabía, porque había vivido mucho, que el mar reparte sus cenas sin agradecer. Intentó rodear el casco, encontrar la escalera de popa. Entonces el empujón, no un mordisco todavía, un toque con la cadera de algo duro y flexible a la vez, un «estoy aquí». Braj apretó los dientes. Usó sus manos como palas, se estiró, rozó la barandilla, la agarró. Un golpe en el muslo lo giró en el agua, un tirón de la nada le dobló la rodilla hacia un lugar que no conocía. Gritó desde un sitio pequeño, atávico. No había nadie para oírlo, salvo el agua y el aire. Y Aaron, tal vez, pero Aaron tenía una canción distinta en las orejas. Cuando la boca llegó, Braj entendió que los dientes no son cuchillos, son puertas. Se hincaron alrededor de su muslo y bajaron 1 centímetro como si calibraran. La presión fue líquida y total. El dolor primero fue una luz blanca, luego un calor que se convertía en frío.
Brage golpeó con el puño aquello duro. Sintió su propia sangre tibia mezclándose con el agua. Se dijo arriba, y donde había dicho arriba, solo había abajo. Pensó en el anzuelo, en la broma de la mañana, en Aaron prometiendo nada. El agua se arremolinó. La aleta cortó la superficie. La cola dibujó una firma indecente. El tirón final no fue final. Fue una suma de finales muy pequeños, todos juntos. Desde el barco, nada sonó como debería. El mar cerró su boca encima de la escena con la discreción de quien guarda secretos desde antes de que existieran las palabras. Aaron no oyó la pelea de su amigo con el mundo. Tocó con los dedos el borde del flotador y marcó el compás de una batería invisible. Los auriculares le susurraban un ritmo que lo alejaba de todo, ni muy alto ni muy bajo, perfecto para dejar que el cuerpo fuese un tronco en el río. A veces abría un ojo y miraba al cielo. A veces ambos ojos y miraba el horizonte plano, una línea que te convence de que todo está en orden. En una de esas miradas súbitas, sin saber por qué, giró hacia el barco. Vio el casco, claro, el mástil, la caña arqueada en el soporte y nada más. No vio a Brage en la popa, ni su silueta en la cabina, ni su gorra tostada de sal. Se incorporó en el flotador. Lo hizo rápido y el plástico chilló como un juguete. Se quitó un auricular, el mundo volvió a sonar. Agua contra agua, una cuerda que golpea en un hierro, una gaviota impaciente. Llamó. Brage, nada. El océano devolvió su nombre a pedazos como si no supiera cómo pronunciarlo. Aaron tanteó con la vista los alrededores, esperando verlo asomar por un costado, riéndose. Te asusté. No había nadie. El corazón le dio un par de golpes demasiado altos, como si quisiera asegurarse de que estaba de servicio. Quitó el otro auricular. Los sonidos llegaron más nítidos, y con ellos algo más. Una ausencia. Ese silencio raro que uno siente en las habitaciones donde, un segundo antes, alguien reía. Sacudió el flotador para girarlo hacia el barco. Pateó para avanzar. El plástico, inútilmente cómico, obedecía poco. Aaron remó con las manos en una suerte de braceo torpe. El sol había subido unos grados y el agua, más brillante, le exigía entrecerrar los ojos. Entonces lo vio. No a Brage. Vio, primero, un remolino que no casaba con la ola. Luego, dos círculos concéntricos extendiéndose. Y, por fin, la aleta. Un triángulo negro y perfecto cortando la superficie con esa indiferencia de las cosas que no tienen prisa. El cuerpo hizo lo que hacen los cuerpos. Contrajo músculos que no sabía que tenía. Intentó hacerse más pequeño sobre el flotador. Miró a su alrededor buscando una línea de costa que no estaba cerca. Apretó la mandíbula, como si eso ayudara. Llamó otra vez. «Brage, dime algo». La aleta desapareció un segundo y volvió a aparecer 2 metros más allá, describiendo una curva amplia, tranquila, de propietario. Aaron tragó saliva. Pensó en subirse al barco. Pensó en dejar el flotador y nadar como no había nadado desde el colegio. Pensó en quedarse quieto. Ninguna idea fue suficiente para dejar a las otras. Un chapoteo leve, un shh, con consonante dorsolingual, y la aleta pasó por detrás, tan cerca que el flotador subió medio palmo. Aaron notó en la espalda una sombra, un frío distinto. El corazón se convirtió en una mano que golpeaba una puerta cerrada. Intentó mover el flotador hacia el barco, pero cada patada parecía empujarlo en diagonal hacia ninguna parte. El mar tiene esas matemáticas. Suma en direcciones que uno no entiende. Se obligó a mirar otra vez el barco. Estaba a unos 20 metros, que pueden ser 2 o 2000, según quién seas y qué pase. Vio la escalera de popa, ridículamente accesible y al mismo tiempo tan lejos. Hizo cuentas rápidas sin números, dejar los auriculares, sujetar el flotador con una mano, bracear con la otra, no perder el ritmo. El instinto dijo, muévete. El miedo dijo, quédate. El tiburón dijo nada. La música, aún prendida en algún lugar de su oído, insistió con una frase sin voz.
Aaron se arrancó los auriculares y los metió en el bolsillo del chaleco, un acto absurdo de orden en medio del desorden. Respiró hondo. Pateó. Empezó a avanzar. 1 metro, 2, 3. La aleta por un segundo se alejó, o quizás solo dejó de verla. El primer contacto fue un empujón desde abajo que levantó el flotador como si alguien quisiera ponerlo derecho. Aaron resbaló y casi cae al agua. Se aferró al borde de plástico con una fuerza que le dolió en los antebrazos. Notó por debajo una masa que no era agua, una presencia compacta. Lo rodeó. El flotador giró media vuelta. Aaron gritó sin querer, un sonido que quiso ser palabra y no lo fue. La aleta apareció delante, a menos de 2 metros, y se detuvo un latido, como si la geometría tuviera curiosidad. Aaron levantó una mano, gesto inútil de diálogo. El tiburón avanzó, no saltó, no hizo teatro, empujó con la cabeza el flotador, tanteó, y en el siguiente segundo, el mundo de Aaron se dividió entre arriba de la línea del agua y debajo. Atravesó esa línea con el pecho. El frío fue un insulto que se vuelve costumbre en un parpadeo. Con los pies buscó suelo que no existía. La mano derecha encontró plástico, la izquierda nada. «Vamos, vamos, vamos», se dijo, y «vamos» era «vive». Se retorció para volver a subirse, y en esa torsión la pierna quedó colgando un segundo más de lo permitido. La mordida llegó como un cierre que se aprieta de una vez. No fue dolor al principio, fue presión, luego electricidad, luego un calor que se apaga. Aaron golpeó el agua con el codo, buscó ojos donde golpear, vio una piel áspera, una comisura, un vacío dentro del negro. Pegó con los nudillos hasta hacerse daño. El animal apretó un poco más y soltó, no porque fuera vencido, sino porque le interesaba otra parte, otro ángulo, otro intento. El agua alrededor se pintó de una claridad turbia, que no era solo luz. El flotador, traicionero y fiel, le ofreció el borde otra vez. Aaron se montó a medias, la pierna pesada como si fuera de otra persona. A 20 metros, el barco asistía sin hacer nada, un animal quieto. Aaron le apuntó con la nariz del flotador, pateó como pudo, cada impulso una carta enviada sin saber si llegaría. Detrás, una estela corta anunció que la paciencia del mar no era infinita. El tiburón llegó con un acelerón breve y absoluto. La boca se abrió como una trampa de museo, antigua y exacta. Aaron alcanzó a pensar en la playa, en una tarde con olor a mango, en Brash contándole historias de tormentas que había ganado y otras que no. El impacto lo partió del flotador, lo metió en un remolino donde arriba y abajo se pelearon por ser el mismo sitio. La música que había guardado en el bolsillo perdió su cable. Un auricular flotó una décima de segundo junto a su oreja, oferta inútil de consuelo. Aaron quiso agarrarlo, un acto absurdo y humano, y el agua le recordó las reglas con una bofetada salada. Hubo otro tirón. Hubo burbujas. Hubo ese silencio concentrado que sigue al ruido fuerte cuando los oídos deciden protegerse solos. Y luego, como pasa siempre con el mar, hubo orden. La superficie volvió a ser una piel lisa. El flotador quedó boca abajo un ratito, después se enderezó y quedó meciéndose, obediente a un viento que no tenía opiniones. El barco movió su sombra un palmo y crujió como crujen los barcos cuando nadie los escucha. La mañana siguió con su guión. La gaviota pasó y gritó otra cosa. Un pez pequeño saltó por razones que no interesaban a nadie. La boya golpeó el hierro con cadencia de reloj. Desde la costa, si alguien miraba, vería solo un punto blanco y otro verde en el horizonte, 2 migas que subían y bajaban. El sol, ajeno y diligente, fue subiendo su tono sobre la página azul, y en algún lugar del fondo, una sombra grande, o varias, escribió el resto de la historia en un idioma sin letras. Si esta inmersión en el lado más oscuro del océano te tuvo al borde del asiento, deja tu like y suscríbete ahora mismo. Aquí subimos más relatos de mar, tiburones y supervivencia como este. Activa la campanita para no perderte el próximo episodio y cuéntame en los comentarios, ¿qué habrías hecho tú en esa agua? Nos vemos en la próxima marea.